Hey, salut tout le monde, c'est X-Pro Snipe. Donc on se trouve pour une nouvelle vidéo, enfin pour ma deuxième vidéo, pour ceux qui ont vu celle d'avant. Donc on se retrouve pour une petite vidéo un peu remerciement et voilà, un peu de fight. Donc désolé pour les lags, c'est Fraps. Je lag avec Fraps. Attendez. Donc moi j'ai des petits lags. Donc under. Pourquoi je dis ça? Moi je suis con. Donc il faut aller. Donc petite dédicace et de remerciement pour cette vidéo. Parce que il m'a, comment dire, aidé, mais aussi pas aidé, mais oui, bah si, aidé. Et donc j'aimerais les remercier sur la vidéo, hein. C'est pas juste pour c'est juste pour les prévenir là. Donc attendez, route de merde là. Donc les remercier. Donc déjà Nir, je vous mettrai le nom de sa chaîne, c'est xNiizyh, un truc comme ça, pour m'avoir donné plusieurs liens de choses pour améliorer ma chaîne. Donc je vous mettrai sûrement de temps en temps. Surtout là. Oh là. Bon, si vous avez vu un truc Sony Vega Pro, c'est normal. Désolé, hein. Petit fait. Donc je le remercie. Petite dédicace à lui, hein, parce que c'est quand même grâce à lui un peu que maintenant j'ai découvert plusieurs trucs. Donc le lien sera dans la description. Donc il est quand même un peu plus connu que moi, enfin pas énormément, mais voilà, il a déjà un peu plus d'abonnés et tout. Il postera, faut pas rarement, mais de temps en temps des vidéos, et donc voilà. Donc merci à lui et bah merci beaucoup à lui surtout, parce que franchement sans lui j'aurais peut-être pu faire pas des bonnes vidéos avec des choses plus drôles, mieux fait, avec plus d'expérience dessus. Et puis voilà. Donc petite dédicace. Je me répète, je sais, mais c'est pas grave. Donc voilà. Bref, donc j'ai reçu bon, un commentaire, mais donc voilà. Ah le connard. Donc il hack déjà. Bref. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner. Et je vous dis bye bye tout le monde. Ciao ciao.